Sali sali bakunzi ba Magagi Burundi, nkuko mwama mudukurikirana. Uno munsi rero twaje ngo tubereke, ndibaza mwamamo uru rupangu, ndibaza muraruzi, mwama mubona kenshi mu makomedi canke mu biganiro bicako, mukabona abahungu bakinirayo, mukibaza muti aba bahungu baba hehe na bahe. Uno munsi rero mugumane natwe, uno munsi ngira ndabereke baba bari mu biki, bimeze gute mu buzima bwabo inyuma ya komedi, biba bimeze gute. Muzanane nanje reka cameraman twagiye. Ba Magagi Burundi, murabona turahageze, murabona uriya ni AB, ni AB, ngira murababona bose, uriya nawe ni Kimamara. Reka rero twinjire twumve ico bavuga. AB AB. Na Kimamara. Bakunzi ba Magagi Burundi rero, aba nibo baba star bacu, murabona hano baba bibereye. Kimamara vipi? Vugisha abafana, vugisha abafana. Vugisha abafana. Vugisha none ntimwemera abakunzi ba Magagi basi? Oya nimubavugishe basi. Basi nimubaramutse basi. Abakunzi ba Magagi Burundi, reka je ndabiramukize basi. Uyu mugabo aduteye surprise, je aranambabaje kweri. Mwebwe twe twatumenyere tumuhamagara, tukabanza tukabivugana, umuntu akifreshinga fresh, tukamera neza, none yaciye aza kureba adusanze mu isuku, aba boss ngaya. Oya nta kibazo, none ko tubona ufise umukubuzo nibiki none AB? Anyene Mungu wewe aha tuba twaje gukorera rero. Kumbura nakubura none muti. Oya Kimamara, ramutse abakunzi, ramutse abafana. Ramutse abafana ntaribi. Abafana. Oh bro fresh rero. Amagusa no mujama barahise byiza. Uvuga umusani nkanje gute gituma le ntanoze ni. Murabona kuri channel yange kuri mba nanambe twaduze twanje ariko umunsi mu ndege muzi. Ne nkawe uba waje no kutureba utaratubwiye, ne nkawe ukorera iki wewe? Oya nta na kimwe. Urumva je nashaka nereka abafana nyene. Nkubu baba barakubonye. Sawa urabona mugabo. Barakubonye kuri umukozi. Oya. Ahubwo rero cubabwira ne nkawe nk'umuntu nyene w'umusare bemera wo bahanura, kuko hari nk'abari bazi yuko wowe utokora tofata umukubuzo. Ngira akantu babwiye. Reka ngira ico babwiye sinovira mwaho mugabo naho twete surprise. Je nko ku mazina yanje musanzwe muzi ni AB. Nsanzwe nyene ndi umukinyi wa comedy. Ndabahanura ibintu na biriya na biriya. Burya biya tubabwira natwe turabikora. Urabona ubu turi mu gihugu ewana kiri imbere mu isuku, kugira tugire igihugu ciza. Aha natwe umubosi yari yatwizeye yaduhaye akazi, abona nk'ubu ivyo vyanda vyose nitwe tuza kwikuraho kugira ngo turonke nyene amarare. Rega kiretse gusa ubuzima bwo kuri kameramani, bwo kuri kamera, tuba dufise ubundi buzima inyuma ya video tuba turiko turakora. Ni ubu nyene muba mudusanzemwo, ni vyinshi twakazi kose turagakora. Ahubwo rero ico ndabasaba, mufise akazi zamura twandikira muri commentaire kuri Magagi Burundi, tiwana je ndafise akazi kanaka, tuza kugakora twiruka. Naho birumvikana kweri. Kimamara kutavuga none biri gute? Je numiwe bro. Tugusanze wiyambariye n'amaguru kweri. Kana ari mu kazi ko umusare nkawe twemera kweri ukambara amaguru. Ahubwo uno munsi gusekemno bw'abafana Magagi, umuntu wese abonye ikirenge cyanje ningo se ambonye uko nambaye anyihanganire kurema. Kadeni bandaniza akazi kanje. We bandanya gusa bro. Walese byiza kuza gufata umuntu. Ariko gukora ni sawa moto. Umuntu agusanzwe uri kurakora ni sawa. Komana umu basi ndiko ndava mu underground nja mu superstar. Hama utuza gufata nko. Gusa ikintu nabwa abakunzi Amagagi Comedy, mukore subscribe mudukurikirane kandi turabikunda cyane. Ariko basizoziza twiteguye. Ubu tugiye kuba turabazanira ibintu byiza cyane by'akamaro. Mwene mudukurikirane, mu following, mu liking, ibyo mutabona bigenda neza vuga muri commentaire, nta kindi mwe tuba tubasaba nico gusa. Asante sana, reka nanda bareke mwibandanire. Dusiga bro. Oya nani nimuzi ko byagoranye none. Mwe na mwe tuzovugana nta ribi. Aho ni fresh. Safi.